Wih, keren bosku. PT OPI sekaligus 2 unit pengiriman XCMG tipe XE75GA tujuan Makassar, dan juga satu lagi unit Sunny SY55U tujuan ke Balikpapan. Yes, langsung 2 unit ya. Satu kontainer 2 unit. Ngeri sih ya. PT OPI terus pengiriman bosku ya. Tidak henti. Jadi buat teman-teman semua yang mau datang, yang mau cek, mau tes sekaligus pembelian unit, langsung datang ke workshop kami di PT Ogi Pratama Indonesia, Wanitarung Rego.